Bisi ruang kusung ba ditu ba mua tu. Okay, kita deka berengkah uh, ke pengawa kitai, ke sembiang kitai baka ke pagi tu. Okay, awakka kitai terus diau jenuh di dalam hadirat Tuhan. Okay, kita terus ngelaluka Roh Kudus kitai uh, Tuhan beti bekerja maya pagi tu ya. Okay, uh, awakka bala neduh kediri dulu. Okay, shalom selamat pagi semua. Selamat datai ngagai gempuru kitai sembiang Christ Baptist Church. Lalu ke semua penatai bala kitai baik ke iya ke meda secara online ba Facebook ke YouTube. Nyangka aku sebedau kitai terus ke pengawa kitai kita mana kitai betabi jari enggau pangan diri au kitai meri selamat pagi enggau pangan diri madah ngagai pangan diri bajik amat nuan sigat amat nuan pagi tu ya. Ya. High five enggau pangan diri depan belakang kiba kanan. Orang ke baru kami ngelaluka penatai kita semua ya. Okay, puji Tuhan. Ya pengawa uh, lebih agi baka ke family day kitai udah tembu uh, kemari. Ya, puji Tuhan ke pengawa nya udah tembu. Semua mulia, semua basa enggi Tuhan siku aja. Lalu uh, kitai ulih datai pagi tu ngemesai keninggi ke nama Tuhan kitai ya. Enggau tu aku mai kitai semua berdiri baru, kitai ke ngepun ke pengawa kitai. Okay. Kitai deka meri terima kasih ngagai Tuhan ke pemanah Tuhan uh, tidak bekerja ba uh, ba kitai sepanjai minggu tu lalu kitai mereka meri awak tu kena kitai ya uh, namanya kena kitai meri masa kitai mendekatkan masa kitai enggau Tuhan awakka kitai nya tadi lebuh maya kitai muji nyembah Tuhan lebuh maya kitai ti ya di dalam hadirat Tuhan kitai nyerahka pengidup kitai ngagai Iya siku aja. Amen. Aram kitai nya uh, sama-sama besampi ya ngena awak ti diberi tu. Kita sama-sama meri terima kasih ngagai Tuhan kitai ke pemanah Iya, ke pengasih Iya di dalam kitai. Aram kita sama-sama besampi. Haleluya. Haleluya Apai kami meri puji, meri basa, meri mulia ngagai nama Nuan siku aja. Mazmur 118 tu meh ari tu dah diberi Nuan ke kami. Kami deka gaga, kami deka beterima kasih laban Nuan ti dah meri kami ari saritu Tuhan. Tu meh ari ti kena kami ngemesai, ngeninggi ke nama Nuan siku aja. Nuan madah Tuhan lebuh maya kami dua tiga iku kami besampi di dalam nama Nuan Apai. Nuan bisi ba tengah-tengah kami. Nuan bisi ba gerija kami. Nuan bisi enggau setiap iku kami ti ngangau ke nama Nuan siku aja Tuhan. Lalu pagi tu Apai, laban Nuan ti Raja atas semua iya, Nuan Tuhan ti penuh enggau pengasih, Nuan Tuhan ti penuh iya enggau uh, sukacita ti dang ngemenuhka setiap ati kami. Lalu kami di pagi tu Tuhan, kami pechaya lebuh maya kami Tuhan muji ngemesai ke nama Nuan siku aja Tuhan. Nuan Tuhan ngiring kami, Nuan Tuhan ti betelai bejaku dalam peribadi kami pagi tu Tuhan. Lalu Roh Kudus Nuan bekerja pagi tu. Lalu kami nemu Tuhan di dalam semua utai ti dikereja kami Tuhan, semua nya Tuhan kena kami ngemesai, kami ngeninggi ke nama Nuan siku aja. Nuan Tuhan ti gembala kami, kami nadai suntuk utai. Kami nemu Tuhan pagi tu Tuhan, di dalam serba kekurangan kami, di dalam pengelemi kami, tu meh kami Tuhan, anak Nuan. Lebuh maya kami nyerahka pengidup kami ba Nuan pagi tu Tuhan, kami muka ati, kami muka mata kami, kami muka pending kami Tuhan. Kami deka nerima ajar Nuan Apai. Kami deka nerima Tuhan jaku Nuan terus bertumbuh, berakar, berbuah dalam pengidup kami. Awakka kami enda pulai kusung aja Tuhan, tang kami terus beridup belaka jaku Nuan. ti meri kami pengidup ti pengarap nya terus betumbuh di dalam kami. Puji ke nama Nuan, mulia ke nama Nuan Tuhan. Dalam kami ngemesai ngemeninggi ke nama Nuan. Tu meh Tuhan piring ti bau rengut kami ngenjuk ke Nuan siku aja Tuhan. Nengah puji sembah kami, nengah jaku Nuan ke dibantai, nengah kesaksian Nuan Tuhan. Nama Tuhan dimuliaka. Nama Tuhan ditinggika ba endur tu Tuhan. Iya ke sakit deka digeraika Nuan Tuhan. Iya ke ngema ma ti berat deka dilempungka Nuan Tuhan. Lalu Tuhan, pagi tu Tuhan, pengaga Nuan terus melimpah baka ai sungai ti mengalir. Baka nya mega Nuan Tuhan mengalir dalam pengidup kami. Apai terima kasih pemenang Tuhan ti enggau kami. Kami ninggika nama Nuan sekali baru tu dipinta kami di dalam nama Nuan Tuhan Jesus Kristus kami ti dah besampi. Semua kita nyebut Amen. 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 Kenyau kitai bulih Jesus, kitai tu ngasai ke pengaga ari iya. Amen. Tempik beri kemuliaan ngagai Tuhan. Aram kitai muji. Kenyau ku bulih Jesus. Nyau ku bulih Jesus, ati aku berasai gaga. Laban ku nemu iya tau ditarap. Ati aku gaga ngemesai ke nama iya. Laban ku bulih Jesus ti bempu semua kuasa. Kenyau ku bulih. Kenyau ku bulih Jesus, ati aku berasai lantang. Laban ku menua diberi iya magang. Pemesai ke nama iya. Laban ku bulih Jesus ti bempu semua kuasa. Oh amai, amai, nya untung ku besai. Amai, amai, nya untung ku besai. Oh amai, amai, nya untung ku besai. Laban ku bulih Jesus ti bisi kuasa besai. Kali agi kenyau ku bulih Jesus. Kenyau ku bulih Jesus, ati aku berasai gaga. Laban ku nemu iya tau dikarap. Ati aku gaga ngemesai ke nama iya. Laban ku bulih Jesus ti bempu semua kuasa. Oh amai, amai, nya untung ku besai. Amai, amai, nya untung ku besai. Oh amai, amai, nya untung ku besai. Laban ku bulih Jesus ti bisi kuasa besai. Kenyau ku bulih Jesus, ati kitai berasai lantang. Kenyau ku bulih Jesus, ati aku berasai lantang. Semua diguna diberi iya magang. Ati aku gaga ngemesai ke nama iya. Laban ku bulih Jesus ti bempu semua kuasa. Oh amai, amai, nya untung ku besai. Kuasa Roh Kudus, kuasa Roh Kudus turun dalam puji enggau sembah penatai ngemenuh ke tempat tu. Sekali lagi, kuasa Roh, kuasa Roh Kudus turun dalam puji enggau sembah penatai ngemenuh ke tempat tu. Puji, puji enggau sembah aku nyerahkan. Puji enggau sembah meri pemenang, ngelepas ke semua pengirau enggau penakut. Aku lebih ari pemenang. Puji enggau sembah, puji enggau sembah aku nyerahkan. Puji enggau sembah meri pemenang, ngelepas ke semua pengirau enggau penakut. Aku lebih ari pemenang. Aku lebih, aku lebih ari pemenang. Aku lebih, lebih ari pemenang. Terima kasih Roh Kudus. Aku lebih ari pemenang. Puji enggau, puji sembah Aku nyerahkan. Puji enggau sembah meri. Sekali lagi, puji enggau sembah. Tu puji ya. Puji enggau sembah aku nyerahkan. Puji enggau. Aku lebih ari pemenang. Aku lebih ari pemenang. Terima kasih Roh Kudus dan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya Roh Kudus. Oh. Wara-wara ya Rasul. Akan pernah dirangkai. Endang aus ke air. Banyak me semangatku. Aus kenuan Tuhan. Kami rindu ke Nuan. Kami tu selalu penatai Nuan dalamku. Nuan nyuman ke semuanya. Nyuman ke semangatku. Buai air mataku. Semina diterima kami ari Nuan Tuhan. Oh, Nuan bisi, Nuan bisi ba ditu Tuhan. Oh, Lilih ke meh Roh Kudus Nuan Tuhan. Oh, Lilih ke Roh Kudus Nuan ngagai kami Yesus. Oh, Yesus. Lilih ke meh Yesus. Kami nyerah ke semua. Oh, oh, Nuan bisi ba ditu Tuhan. Roh Kudus Nuan bisi ba ditu Yesus. Oh, Roh Kudus bisi ba gereja Nuan ditu. Roh Kudus bisi ba bansa-bansa Nuan. Roh Kudus bisi ba semua dunya. Oh, oh, tu rumah sembiang Nuan Tuhan. Oh, oh, tu rumah sembiang Nuan Tuhan. Ba ati kami ba ba gereja kami. Oh, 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 Terima kasih Roh Kudus Terima kasih Roh Kudus Terima kasih Roh Kudus. Oh, oh. Jaga kami itu Tuhan Nya di rumah sembiang Nuan. Ai pengidupku diatu Gai Roh Kudus Tuhan Ba altar Nuan nyerahkan semua hidupku. Nuan ngemenua ke kami penuh ke atiku diatu Roh Kudus Tuhan awak kami lansir agi Aku lansir agi Ninga ke jaku Nuan. Oh, oh. Jaga meh aku Tuhan Rumah sembiang Nuan Ngambi ke semua bangsa Datai nyembah Nuan. Gaga kami Tuhan, Gaga meh aku Tuhan Rumah sembiang Nuan Ngambi ke semua bangsa Datai nyembah Nuan. Ku mai pengidupku diatu Ngagai endur kudus Nuan Tuhan. Ba altar Nuan ku nyerahkan. diatu Enggau Roh Kudus Nuan Tuhan Ngambika ku lansik agi ninga ke jaku Nuan. Gaga meh aku. Di tempat yang tinggi. Itulah hanya Engkau Yesus. Engkaulah Raja kami Tuhan. Yang terus kami agungkan dan Engkau terus kami puji Tuhan. Biar kerajaanmu bertambah Tuhan. Saya percaya, kami percaya kerajaanmu makin bertambah. Seluruh Sekali lagi, sekali lagi kita sebut kemuliaannya. Oh, sekali. Kemuliaan Yes, Lord. Di tempat itulah hanya Engkau yang layak di situ. Kami tetap percaya kerajaanmu bertambah Tuhan. Datanglah kerajaanmu. Semua itu kehendakmu Bapa. Seluruh bumi kemuliaanmu. Seluruh bumi, seluruh bumi penuh kemuliaanmu. Seluruh bumi, seluruh bumi penuh kemuliaanmu. Terima kasih Tuhan. Pagi ini Bapa, terima kasih Apai, terima kasih Jesus. Ke Roh Kudus Nuan, ke semuanya, kehadirat Nuan Apai. Semuanya Tuhan tegal pemanah Nuan. Kami tu nadai nama-nama Tuhan. Kami tu ukai nama-nama Tuhan Jesus. Tang kami tu cukup mit Tuhan Jesus dibanding dengan Nuan Tuhan Jesus. Tang kami percaya Apai, kami percaya Tuhan Jesus. Nadai orang ti ulih ngelesek ke kami. Laban kami bisi Nuan, lah kami percaya Tuhan Nuan bisi enggau kami belama-lama ya Apai. Terima kasih semuanya. Terima kasih. Terima kasih Tuhan. Haleluya Jesus. Aku mai kita ngangkat ke suara kita pagi tu. Kita lagi mengkang dalam hati Tuhan. Yes, Lord. Yes, Lord. Ku Mulia. Apai terima kasih Tuhan. Kami ngelalu ke Roh Kudus Tuhan. Kami ngelalu ke Roh Kudus Tuhan apai pagi tu. Ba endur kami ke bediri pagi tu Tuhan. Kami deka ngangau ke Nuan. Kami deka ngelalu ke Roh Kudus Nuan Tuhan. Datai bekerja pagi tu dalam pengidup kami. Nadai siku ti tinggal ke nuan pagi tu Tuhan. Urapi kami Tuhan. Arap kita ngangkat ke suara kita. Angkat ke suara puji kita. Angkat ke suara sembah kita ngagai Tuhan pagi tu. Kelalu ke Roh Kudus dia bekerja dalam hidup kita pagi tu. Kita bebas nyembah ya pagi tu. Kita bebas nyembah ya pagi tu. Harap kita ngangkat ke suara kita. Oh, haleluya. Yes, Lord. Oh, haleluya. Datai Roh Kudus. Datai Roh Kudus. Urapi kami Tuhan. Iri kami. Oh, Rabashalabase. Oh, Shadadadabalabalabashadalabase. Tegu ati kami Tuhan. Lawa ati kami. Yes, Rabarabashanabase. Oh, Shadalalabase. Haleluya. Apai terima kasih Tuhan. Terima kasih kehadirat Tuhan. Terima kasih Tuhan. Ketegu Roh Kudus Tuhan. Terima kasih kelawa Tuhan pagi itu Tuhan Jesus. Terima kasih Apai awak ke Tuhan. Mulia Tuhan terus dipandang bak penghidup kami Tuhan. Kami ngasai ke Roh Kudus Tuhan bekerja. Kami ngasai ke Roh Kudus Tuhan bisi kau kami bak itu. Ida bak dini dini nur kami pagi itu Tuhan Jesus. Apai terima kasih. Awak ke nama Tuhan dipuji. Lalu nama Tuhan siku aja di kami semua. Haleluya. Beri kemuliaan kita kepada Tuhan Jesus Kristus. Haleluya. Haleluya Jesus. Amen. Haleluya. Haleluya. Kita dekat nyedia ke hati kita. Kita dekat meri piring pemeri padu ya bebau rengut gagai Tuhan kita pagi itu. Haleluya. Kita lagi mengkang dalam hadirat Tuhan. Dalam kita ti meri awak ke kita terus diau dalam hadirat ya. Haleluya. Sanalabalabasi. Sanalabalabasi. Amen. Kami memuji kebesaran-Mu. Ajar Tuhan, ajar Tuhan, kami memuji kebesaran-Mu. Ajar Tuhan, ajar Tuhan. Yesus ajar Tuhan Ajar Tuhan Oh kami memujimu Kami memuji kebesaran-Mu Ajar Tuhan Ajar Tuhan lebih keras lagi, lebih kuat memuji kebesaran-Mu. Ajar Kau Yesus, ajar Tuhan. Ajar Tuhan Kami memuji kebesaran-Mu Ajar Tuhan Ajar Tuhan, ajar Tuhan, oh ajar Tuhan, ajar Tuhan. Kali lagi, ajar Kau Tuhan, ajar Tuhan. Ajar Tuhan. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Semina Nuan ti ajaib. Semina Nuan ti ulih ngereja pengawa ti besai. Semina Nuan siku aja ti ulih ngereja pengawa ajih Tuhan. Apai terima kasih ke pagi tu. Kami enggai badu memuji kebesaran Nuan Tuhan. Kami enggai badu madah ke pemesai kuasa Nuan Apai. Tuhan terima kasih ke pagi tu. Sampi Tuhan nyerah ke setiap piring pemeri tu Tuhan cari Nuan. Nuan Apai ti ajaib. Kami nemu Tuhan Jesus, setiap iku kami ti meri ngagai perintah Nuan, kami enda lebu. Laban Tuhan Jesus Nuan deka melipat ganda ke Tuhan Jesus. Setiap utai diberi kami enggau penuh pegaga Tuhan Jesus. Apai kami nyerah ke piring pemeri tu cari Nuan. Berkat Tuhan, awak ke dikena kami ngereja niri negi ngemesai ke perintah Nuan. Terima kasih Apai ke pagi tu. Lalu kami besampi Tuhan, awak ke nama Nuan dipuji lalu nama Nuan siku aja dikemesaika dalam semua iya. Terpuji meh nama Nuan, ditinggika meh nama Nuan siku aja. Terima kasih Apai, semina ti dalam nama Tuhan Jesus Kristus Tuhan enggau Juruselamat kami, kami dah besampi. Amen. Haleluya. Kitai tau duduk dulu. Ya. Kitai deka nyediaka ati kitai bayak kitai ba hall tu tauka kitai ba Rumah ba didi-didi endur kitai. Kitai terus nyediaka ati kitai, kitai deka nerima, kitai deka ngambi perjamuan kudus pagi tu. Kitai pechaya Tuhan mega bekereja. Tuhan mega bekereja dalam pengidup kitai. Enggau tu ku nyerahka ngagai senior pastor kitai. Pastor. Haleluya. Amen. Amen. Dalam jamuan kudus tu, aku ngemai kitai belemati ke leka jaku ba Ezekiel 37. Lalu leka jaku ba Ezekiel 37 tu diayan ke Tuhan lebuh maya family camp. Ba aku macha ba ayat ke-10 aja. Ba ayat kesepuluh nyebut tu, Nya alai, aku lalu benabi, ku Esekiel, nitihka asuh Tuhan, nitihka asuh Tuhan. Seput lalu tama ngagai semua tubuh nya. Sida idup lalu bediri. Pemayuh tubuh sida chukup kena numbuhka siti raban, perati leka jaku raban, siti raban soldadu besai. Latar belakang nama utai dipeda kitai ditu, tu iya nya rangkai, rangkai, rangkang, okey, rangkang tubuh mensia ti ba valley, ba uhh ba lebak. Reti jaku rangkai reti nya nadai pengidup. Reti leka jaku rangkai iya nya nadai daya. Tang Tuhan ti besai kuasa ngesuh ke seput iya. Lalu lebuh seput nya udah dikesuh, ukai semina sida iya udah diberi gumpal isi ti kering, tang sida iya dikesuh ke enggau seput, seput ti datai ari Tuhan, Roh Kudus iya. Roh Kudus Tuhan ti diberi iya ngagai tubuh iya. Sapa tubuh iya? Sapa tubuh iya? Iya nya kitai ti udah ngaku iya. Dalam jamuan kudus tu, ba jamuan kudus kitai bejaku ke pengidup ti diberi Tuhan Jesus. Enti nadai kayu regang ti nadai pengabis, the finishing work of Jesus Christ, enti nadai pengabis pengawa Jesus Kristus, kitai nadai pengidup. Jamuan Kudus bejaku ke pasal pengidup iya ti udah diberi Allah Taala ngagai kitai. Lalu Pengidup ti udah diberi iya nya ukai pengidup sebarangan. Ukai pengidup ngambika kitai bisi pengidup. Tang pengidup ngambika kitai bisi tuju di dalam perintah Iya. Tuju ti dipeda ditu iya nya bejaku pasal tuju nyadi soldadu Tuhan. Soldadu Tuhan bak ukai baka soldadu dunya ti bebaika senyata laban munsuh kitai ukai darah enggau dagin. Kitai bejaku ke pasal soldadu Jesus Kristus di dalam alam rohani iya. Amen. Di dalam nama? Di dalam alam rohani Tuhan. Soldadu tu bejaku ke pasal ngemai pemanah berita ti udah ditemu ke Tuhan Jesus. Jesus ti nyebut, Aku mah jalai, aku mah pengidup, aku mah nama? Aku mah jalai, aku mah pengidup, aku mah nama? Aku mah pemedal. Pemedal tu ti debai soldadu Tuhan. Lebuh orang nemu pemenal, pemenal deka ngelepaska sida iya. Nya alai lebuh kitai ngambi jamuan kudus tu, ya, kitai ngambi juat, kitai mega ngingatka nama utai ke udah disemaya, nama utai ke udah dipadah, pengidup ti udah diberi Tuhan ngagai tubuh iya. Awakka tubuh nya ukai semina tubuh ti nadai daya, ti nadai maya, Tubuh ti nadai semina tubuh ti idup baka nya. No. Tubuh tu tubuh ti bisi juluk. Life with purpose. Church with purpose. Pengidup ti bisi tuju. Gerija ti bisi tuju. Youth ti bisi tuju. Amen. Dalam pengidup sida iya. Nama tuju nya dah? Jaku Tuhan dia nyadi soldadu. Kitai bejaku ka pasal kitai tu penampak, kitai tu garam iya. Kitai tu orang ti ukai nyadi mangsa tang nyadi pemenang di dalam Jesus Kristus. Dalam jamuan kudus tu, leka jaku iya madah ba satu Korin, ba satu Korin 11 ayat ke 23, laban aku udah nyebut ari Tuhan ajar ti diberi aku ngagai kita malam Tuhan Jesus dijual iya ngambi. ngambi ruti, meri terima kasih ngagai Allah Taala, mechahka ruti nya lalu bejaku, Tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega, udah sida tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu bejaku, Mangkuk tu sempekat baru Allah Taala ditanggam ngena darah aku. Lebuh kita ngirup iya, irup iya kena ngingatka aku. Reti nya, genap kali kita makai roti lalu ngirup Ari mangkuk tu, kita madahka pemati Tuhan datai ke Iya datai baru. Ayat 28, Nya alai genap iku orang ti patut ngabas diri empu dulu, udah nya baru makai ruti lalu ngirup ari mangkuk nya. Nama reti leka jaku tu ngagai kitai? Mesej jaku ke pasal Jamuan Kudus. Iya ngenyukka tubuh iya empu. Iya meri tubuh iya empu. Lalu iya mechah jaku iya madah, Ambi tu. Dalam Jamuan Kudus iya nyebut, Ambi tu. Ambi nama? Ambi tubuh Jesus Kristus. Ba Injil John enam madahka kitai mega, lebuh kitai ngambi Jamuan Kudus tu, tubuh Jesus Kristus, kitai be. Kunsika tubuh ti udah diberi dijanjika iya ngagai tiap iku orang ti arap. Baka nya mega kitai ngambi ai anggul ti ngelambangka ti madahka pasal darah iya ti nyadi kena nanggam sempekat baru, sempekat pengasih Allah Taala ti udah nebus pengidup kitai. Ambi jamuan kudus. Enggau penuh hormat. Abas ati diri empu. Kudus ke pengidup diri empu. Sapa ti ulih ngambi jamuan kudus? Tiap iku orang ti udah nerima iya. Ti nuan bedau nerima iya, anang guai dulu. Ngagai tiap iku kitai ti udah nerima iya. Dalam jamuan kudus kitai bekunsi ke pengidup Jesus Kristus. Lalu bekunsi ke juluk iya meri seput nya ngagai kitai. Tuhan terima kasih ke pemanah nuan. Dalam jamuan kudus tu Tuhan kami ngingatka penemu penemu pengawa nuan ti ba kayu regang. Lalu ba kayu regang tiap iku orang ti kiarap ke kuasa regang nya, nya nyadika kuasa enggau penemu Allah Taala kena ngidup kena meri seput lalu ngasuh pengidup kami bisi tuju di dalam nuan Tuhan. Jesus terima kasih berkat jamuan kudus pagi tu Tuhan enggau berkat ti datai ari nuan siku aja. Lalu berkat tiap iku semua bala raban ditu. Di dalam nama Jesus kami enda besampi. Amen. Aram kita ngambi iya sertai. Ada Yang mulia Anugerahmu tercurah Kau berikan hidupmu Sebagai ganti dosaku Lebih dari yang kukira Pengampunan yang ku terima Kasih Yesus yang abadi mengalir di Kalvari. salibmu pulihkan ku. Amen. Nang amat Tuhan Jesus kuasa salib nuan Tuhan. Memulihkan kami, ngeraika kami, meri pengidup, meri nyawa ngagai kami, lalu meri meri tuju ngagai pengidup kami Tuhan. Jesus terima kasih ke terima kasih ke jamuan kudus, terima kasih ke regang nuan Tuhan. Terima kasih ke pengawa tu dah kerja nuan Tuhan Jesus. Awak ke tiap iku kami, tiap iku anak nuan tiba hall tu Tuhan ngasai ke pemenang, ngasai ke pengidup, ngasai ke utai kuda semaya nuan bak pengidup kami. Terima kasih Tuhan bawa ke pengidup kami, ukai pengidup ti biasa aja, ti celap aja, tang pengidup kami terus bersemarak jadi soldadu nuan Tuhan. Berkat tiap ikut kami di Tuhan, di dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah sampai. Semuanya buat. Amen. Tebiak jari ngagai Tuhan. Amen. Keterubah hayal tekak kerja kita kita bedau ngangau ke bala awak kasih bala anak kita nganti nganti mega okey uh, atau ke nganti, ngau kita medak tu mega kita dekat medak uh, nama utai ke uh, uh, ba ba uh, udah ready? Okey, utai ku utai ke jadi baru-baru tu ba camp kita din. Okey, uh, okey dia tu kita nyerah ke ngagai bala anak kita. Ni suara dah. Okay, highlight ti chukup balat manah. Okay, uh, chukup balat manah nyangka sekali da next time ka ngaga highlight da mau ti dikereja Allah Taala secara rohani ba maya nya. Ba penudi nal nya tadi, okay, uh, laban ba penudi nal tadi nama nama utai ti dikereja dia. Ba penudi nal kita be belemati ke nya enggau enggau uh, enggau nenak agi. Ya, ba maya nya iya nya meri anointing ngagai semua kaki-kaki kaki dia. Okey, besampi ke tiap iku semua bala raban. Okey, uh, uh, enggau enggau meri urapan. Okey, semua bepun ari pastor. Okey, sida yang disampi udah nya ngagai ngagai uh, worship team, ngagai semua bala leaders, ngagai semua bala raban. Okey, malam ke penudi nya uh, I think one of the best highlight uh, title kerja Tuhan ba ba family camp tu ya ba family camp tu iya nya iya meri ya, anointing lalu mengutuskan okey berapa manah kaki ti ngemai berita manah okey so nya utai ti uh, cukup uh, cukup badas lalu kena leka jaku uh, ti pendudi andal kena rap semua utai nya iya nak kena nyimpul utai nya okey leka jaku uh, jaku jaku um, uh, uh, ilustrasi terkena aku uh, uh, pagi nya iya nya siti siku um, kuda. Okey, kuda okey ke diberi kami ngagai bakih tanya pecah empat lalu uh, mesej nya iya nya tu. Kuda ti lial kuda ti lial enda ulih ditepan ulih tuan iya. Kecuali kuda nya, ingat gambaran kuda ke patah empat tadi, kecuali kuda nya unless the horse being broken, reti nya dijinak, lebuh iya jinak, iya dipalu iya ngasa datai ke iya jinak. Ya, reti nya kitai mesti diremukkan oleh Tuhan. Amen. Enggai ke nama bekenya mega ngagai pengidup kitai. Ya, pengidup lial kitai, pengidup lama kitai, Allah Taala enda ulih menunggang nya. Okey, iya enda ulih menunggang nya kecuali pengidup kitai iya datai ngagai iya, remuk ba mua iya, besujud ngagai iya. Amen. So baru tuan nya ulih nama nepan kuda nya. So nama nama reti jaku nya? Ya Tuhan enda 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 nganti semua utai nya sempurna magang enda. Tuhan mega enda ibuh ada ke sida nya mesti ngagai sekolah Injil maga enda. Nadai ada ke semua sida nya pastor penginjil enda. Tang Tuhan madah ada ke ati kita nya tebuka. Ada ke ati kita nya sedia. Ada ke ati kita nyebut ya Tuhan tu aku. Nya utai kerih digiga nya utai kingin Tuhan. Ati terbuka ngagai iya. Iya kena bacha kitai nya tadi ba Ezekiel tadi. Ya, pengidup kitai baka rangkah tulang dulu kelia. Tang lebuh Tuhan udah ngesuhka kuasa Roh Kudus iya, pengidup kitai nya soldadu Allah Taala. Amen. Pengidup kitai nya soldadu Allah Taala. Lalu ba Matthew 25 pengidup kitai gambaran iya dia mega diberi. Pengidup kitai ukai ukai baka 10 iku indu bungas nya. Lima iku beli, lima iku pintal. Okay. Even iya ke pintal nya mega, iya ke pintal iya sida nya ukai orang ti pengangau, ukai orang ti pegerak. Ya, bacha baris ke 26, Matthew 25, bacha nya. Tang ba baris ke enam, nama pengawa ba baris ke enam? Sida nya ti nama? Satu, dua, tiga. Bala ti ninga utai ke sebut bala kem din, satu, dua, tiga nama nya. Sida nya ti pegerak, ngerak orang ke tinduk, ngangau orang ke tinduk. Amen. So awak ke kitai tu, iya ti ngelala Tuhan. Yes, soldadu Tuhan diangkat awak ke kitai nyadi pengangau, ngerak orang, ngerak orang ke tinduk, ngerak orang ke tinduk, ngerak orang tinduk. Orang ke tinduk nya ada ke iya besedia ngemai minyak atau kena besedia mai minyak. Tang puji Tuhan ngagai lima iku idup tepintal besedia mai minyak. Okey, tang pengawa kitai ti nemu Tuhan, penatai Tuhan nyau dekat nyau semak, kitai tu ti ngerak sida nya. Yes, wake up, wake up. Ya, enda dani, dani. Nadai hari kena kitai tinduk, nadai hari enggau utai ti ba dunya tu. Anang bechampur adul enggau ulah dunya tu. Ya, pengawa dunya tu. Amin. Tang awak ke kitai Sebut leka jaku, Dani! Dani! Inggal agi, Dani! Okey, ukai semina dani ya, tang kitai tu ngerak orang ti dani. Amen. Kitai tu pengerak. Penggerak. Iya ti ngangau. Iya ti ngangau. Amen. Orang ti bedau nemu tu, bedau nemu Tuhan, udah nemu Tuhan nyun di luar din, orang ke agi tinduk enda nemu nama utai ke nyadi, aku nanya nama definasi tinduk? Nama definasi nama reti tinduk? Enda nemu utai. Padah ngurus piak nadai jaku enda nemu utai. Okey, ingal agi nadai jaku enda nemu utai. Ya, kitai nyadi soldadu Tuhan. Amen. Amen. Ya, pada urus aku ukai penonton. Nama jaku penonton? Pada urus aku ukai meda aja. Aku nak bekerendut jari. Tang aku soldadu Tuhan. Ingal agi lah. Bisa orang ditu? Peda belum main dia pama suara ne. Ya, lebuh nyebut aku nadai empu. Satu, dua, tiga. Agi, satu, dua, tiga. Amen. Kita soldadu Tuhan. Nama pengawa soldadu Tuhan? Ya, anang baka sedadu Tuhan kena baka tu. Sedadu diberi orang senyata enda nemu nimbak. Enda nemu begai. Enda, sedadu Tuhan tu sikal. Padang sedia orang sepiak nya aku sikal. Amin. Nemu jaku sikal kan? Ya, sikal, lancat. Jampat ngereja utai. Yes, Tuhan tu aku. Ukai orang terlembab, ukai orang terlembau. Semua tang nyebut leka jaku yes. Amen. Lalu lebuh kitai nyebut leka jaku yes, enggau tu Pastor Philip mega nyebut yes bejaku ngagai kitai pagi tu. Pastor. Children Church. Uh, nyangka Children Church enggau kitai pagi tu. Okay. Okay, Children Church, boleh kan? Okay, awak kan ninga saudara message saudara Tuhan. Okay, awak Oh, terima kasih Pastor. Ya. Udah ready sedia kita SCBC? Okey. Ini. Aram kita bersampi dulu. Pengira kita bersampi. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Tuhan kami nemu kami tu rumah sembiang nuan, tempat diau Roh Kudus Tuhan. Nya alai lebuh tempat diau nya nyendiaka endur alai Tuhan diau. Kami pechaya leka jaku nuan ti labuh dia ti didinga kami deka ngereja pengawa ti besai. Terima kasih ke pemanas nuan. Terima kasih ke kuasa Roh Kudus nuan. Terima kasih ke semua utai ti udah dikereja nuan dalam pengidup kami. Lalu kami tu, kami ngelaluka penatai Roh Kudus dicurahkan dengan chara luar biasa ba genap iku kami Tuhan. Puji, basa mulia ngagai jari nuan siku aja. Terima kasih Apai. Oh lak ke leka jaku ti pansut iya nya leka jaku ti datai ari nuan siku aja. Dalam nama Jesus kitai semua udah besampi. Semua nyebut Amen. Haleluya. Jadi tu minggu ketiga au ah, kita bejaku ke pasal misi Allah Taala ya ngau gereja ya. Jadi ya bersesuai dengan nama utai ti nyadi ba kem lalu kena nemu nama utai kerja Tuhan pagi tu Tang, kitai nyerahka nama utai ti ka nyadi pagi tu ngagai Tuhan. Amen. Nama utai ka dikereja iya. Jadi, tajuk adi nya Allah Taala dan gerejanya tauka Allah Taala enggau gereja iya. Jadi, pastor mega uh, udah preaching beberapa minggu enggau kumpu untuk minggu ketiga. Jadi bulan misi tu ianya kita ngingatka gereja ukai semina endur kitai begempuru. Ya, gereja ukai semina no kita datai betemu enggau kaban. Ah, gereja semina ukai no kita datai nyembah Allah Taala baka nya. Gereja iya nya au kita meda dia nur gereja nya perengka Allah Taala. Amen. Gereja nya kita empu. Kita tu nya perengka Allah Taala. Kita tu nya rumah Allah Taala. Ya, gereja nya dikena Tuhan ngelawa, negu enggau ngubah. Chun-chun sesuai oh, maya nya tadi. Ati kita ngingatka jaku Tuhan dalam uh, jaku dalam madah. Semua utai ti nyadi udah diletak Allah Taala mega. Amin. Jadi enda kebetulan mega taun tu gereja kitai ngereja pengumai kita nya tadi launching tauka melancharkan Iya nya ngereja pengawa misi. Lalu kita ngajar sepanjai bulan tu fokus kitai pengawa ti dikereja kitai iya nya pengawa tentang misi Allah Taala ba dunya tu. Iya nya ngelawa, negu enggau ngubah semua orang. Kitai ngelawa kitai enda ulih ngelawa orang ti kitai nadai ati ka ngelawa amai. Ti kitai nadai ati, kitai nadai ditegu Tuhan, ti kitai nadai kaul, nadai connection enggau iya, kitai enda ulih datai. Kitai semina ninga rita aja enti sanu jaku, oh sanu nya ba hospital. Ti nuan nadai ati, nuan nadai tagu, nuan nadai uh, kaul, nuan enda tergerak ati deka ngelawa iya, betul? Tang laban ati ti udah ditegu, nya alai kitai nyingkang sesingkang ari endur kitai lalu kitai ngelawa iya. Kitai ngabas iya, kitai nemuai ngagai iya, kitai meri jaku peransang ngagai iya, kitai madahka uh, nama utai ke ditemu kitai satu nya ngelawa. Nya iya kita negu pengidup iya. Oh terima kasih sanu nuan udah ngabas aku, terima kasih sanu nuan udah besampi ke aku, terima kasih sanu nuan udah bekunsi enggau aku, terima kasih nuan udah memberkati aku. Jadi pengidup iya tadi ngasaika iya ditegu. Ya, lalu iya meri ubah. Lalu iya deka datai nyerahka pengidup iya ngagai Tuhan. Amen. Ha, nya meh misi enggau ha, misi gereja kitai ngelawa, negu enggau ngubah semua orang ti ha, udah dilawa kitai nya tadi. Ya. Okey, nya muka aku lah. Ya, pagi tu. Jadi, Kitai meda tadi kitai tu nya rumah Allah Taala. Ya. 1 Korin 3 ayat 6 madah munyi tu. Ya. Kitai tu nya rumah Allah Taala. Ya. Kati kita nak nemu diri rumah Allah Taala lalu roh Allah Taala diau dalam kitai. Ya. Kitai tu rumah Allah Taala. Amen. Padahka aku rumah Allah Taala. Satu, dua, tiga. Tu rumah Allah Taala. Ya. Semua kita itu rumah Allah Taala. Ya, jaku Tuhan. Jadi ba penyanggut lama uh, sida datai ngagai bait Allah, rumah sembiang temple Tuhan. Jauh sida ya berjalai. Ya. Sida nanti ngasai semina ba rumah Allah Taala sengaja sida oleh ngasai ka sida diurapi, sida diberkat, sida meri persembahan. Ya, sida datai jauh uh, ngiga hadirat Tuhan. Hadirat Tuhan semina bisi ba rumah Allah Taala ba penyanggut lama. Tang jaku Tuhan madah ditu, kitai tu rumah Allah Taala nya kelebihan kitai. Amen. Kitai rumah Tuhan. Tuhan diau ba kitai. Tuhan ngai meda rumah tu nya tadi ka kamah. Enda tersusun, enda teratur. Ah, temera, nemu jaku temera anak. temera. Ah, utai nya tadi Berteraburan. Ya. Nya jaku temera engka kita enda nemu jaku Iban. Ya. Utai nya enda ditusun enggau manah. Enda seperti yang sepatutnya. Ya, kita tu rumah Tuhan, ba rumah Tuhan utai nya ditusun enggau manah, utai nya manah daripada Tuhan diau dalam dia. Ya, dalam rumah, dalam ati kita nya tadi. Ya. Ayat 17 madah, 1 Korin 3 ayat 17. Ti orang ngerusak rumah Allah Taala, Allah Taala deka ngerusak orang nya laban rumah Allah Taala kudus lalu kita nya mih rumah Allah Taala. Jadi nadai orang ulih ngerusak rumah Tuhan. Amen. Ha, nya alai ti orang ulih ngerusak rumah Allah Taala, Allah Taala empu deka ngerusak pengidup orang nya. Jadi Tuhan memelihara kitai. Tuhan ngibun kitai enggau manah, enggau likun. Ya, kingat ke tu, nuan rumah Tuhan, nanti orang deka nguji, nanti kuasa pemetang nguji deka ngerusak ya. Tuhan empu deka ngerusak utai nya. Ya. Jadi pagi tu lebuh kitai belagu-lagu ke penudi nah tadi. Ya. Ku ngasai ka uh, ya. Tuhan benung menggerakkan sesuatu. Lalu. Aku deka nadai beselai au tang ku madah kitai tu lagi. Uh, Kerja Rasul bagi dua ayat satu ngagai 12. Au tau ayan ti bisi. Kerja Rasul bagi dua ayat satu ngagai 12 tu. Uh, lebuh kita muji nyembah Tuhan. Uh, penatai Roh Kudus Tuhan. Uh, kita udah bejaku ke rumah sembiang Allah Taala. Uh, jadi dia tu nya tu nya rumah gereja. Jadi semua kita nya datai uh, jadi siti tubuh Kristus rumah ti besai. Uh, laban kita nya mayuh bala kita ditu. Jadi kita begempuru ditu. Jadi orang Kristian bak kerja rasulnya tadi, Jesus sudah ngayan ke diri empu yang ngagai semua bala murid ya. Udah nya sida sebedau niki ke serga yang ngayan ke diri empu yang ngagai sida ya secara peribadi. Ya, Jesus ngayan ke dua iku orang lebuh ia berjalai ngagai Emmaus, ngayan ke diri empu ngagai Maria Magdalena, ngagai Simon Peter, ngagai Philip. Lalu Tuhan ngayan ke ia empu secara peribadi ngagai penghidup ia. Lalu Tuhan juga ngayan ke ia empu secara peribadi ngagai penghidup kita. Amen. Lalu nuan nemu, oh aku tu rumah Tuhan. Lalu pagi tu, nuan datai di tu, nuan ngasai ke nuan ngasai ke nuan bisi pertemuan peribadi enggau Tuhan. Lalu nuan ngas nemu, oh amai, aku tu rumah Tuhan. Nadai patut aku ngayah ke iya. Nadai patut aku ngamah ke iya. Nya alai, lebuh rumah Tuhan nya diintu enggau manas, tu utai ti nyadi. Lebuh Jesus sudah ngayanka pengidup iya, sapa iya ke bendar iya, ngagai semua murid iya, lalu sida iya begempuru, lalu sida iya merasa utai ti nyadi tu. Ya. Keja Rasul 2, 1 ngagai 12 tu. Au. Tau peda dia, ti tak bisi app. Hmm. Lebuh hari Pentikos udah datai, semua sida begempuru ba siti. Tekala nya utai ti munyi ribut biau balai lalu datai ari langit, lalu ngemenuhka rumah ti alai sida duduk. Utai ti baka daun api lalu pegari ba tengah-tengah sida, ti bechabang lalu inggap ba genap iku sida. Semua sida lalu dipenuh enggau Roh Kudus, lalu belabuh bejaku ngena jaku orang bansa bukai nitihka penau ti diberi Roh Kudus. Nitihka penau ti diberi ulih Roh Kudus. Jadi, dia semua orang ti arap tu tadi, sida iya begempuru ba siti endur. Sama mega baka kitai ke gitu. Kitai begempuru, semua kitai ti arap, kitai begempuru besembiang ba CBC. Sida begempuru ba siti endur iya nya ba Jerusalem. Jerusalem nya tadi iya nya Semua orang ti arap begempuru dia. Tuhan Jesus madah, sebedau iya datai, sebedau iya niki ke serega, iya deka gempuru ke sida ba Jerusalem. Jadi pagi tu aku meda CBC tu, iya nya Jerusalem ti baru rohani ngagai kitai. Amen. Jadi lebuh kitai begempuru ditu pagi tu, Kitai tu udah nemu jadi empu kitai nya rumah sembiang. Allah Taala diau ba pengidup kitai. Lebuh kitai begempuru, lebuh kitai besampi, lebuh kitai muji Tuhan, dia utai ti nyelai tu deka nyadi ba pengidup kitai. Amen. Ya. Lalu lebuh utai tu nyadi, CBC iya nya tempat endur kitai begempuru, endur kitai disikap, endur kitai diutus. Ya, CBC nya Jerusalem. Ya. Ba Jerusalem tu orang ti biasa aja tu tadi, orang sida ke begempuru. Sida nya nelayan, sida nya tukang kayu, ah, sida nya orang ti ukai orang ti tebilang. Ya, ukai orang ti kering, ukai orang ti pengajar adat. Sida nya orang ti biasa. Tang sida ngembuan Roh Kudus Tuhan. Ya, sida ya bisi ati deka ngiga Tuhan. Jadi lebuh sida ya begempuru, dia utai ti luar biasa nyadi. Ya, Jerusalem. Ya, kita itu orang ti biasa. Tang lebuh kita nya begempuru muji enggau nyembah Tuhan, Tuhan nurun ke kuasa Roh Kudus tu. Ya, Tuhan nurun ke kuasa Roh Kudus ya ngagai kita. Ayat kelima aku maca nya baru. Jadi di Jerusalem lebuh maya nya bisi orang Judah ke angkun ke Allah Taala datai ari semua menua di dunya tu. Lebuh sida ninga munyi utai nya sida lalu begelumu. Lalu semua sida tekenyit ati laban genap iku sida bela ninga bala orang ke arap nya bejaku ngena jaku bansa sida. Ya, sida iya alit ati. Ha, orang menua Jerusalem nya alit ati. Orang ti Arab tu tadi bejaku ngena jaku sida. Ya. Lebuh sida ninga munyi nya, sida lalu begelumu. Okey, ku meneruska nya. Sida balat alik ati sereta iran lalu nanya, Ukai enda semua sida tu bejaku tu orang Galili magang? Wah, kitai tu orang Iban magang. Amin. Ha, bisi orang bukai, bisi mungkin bangsa Bidayuh atau ke bangsa Urulu, bangsa orang bukai kini bisi ditu, bangsa Cina. Tang semua sida nya orang Galili ngena satu bahasa, sida bejaku ngena jaku orang bangsa bukai. Wow. Ku ngasai ke enda nyamai bejaku bahasa bukai. Ba UiTM suba kami aku bisi dua semester ngambi bahasa Cina ni kan. Ha, Mandarin bahasa Cina. Aku pemediah-mediah belajar. Apo belajar nulis tuge-tuge menghafal utai nya. Amat stres aku. Bahasa-bahasa Mandarin je tadi. Beli buku, baca buku je tadi. Ya, semina lulus saja lah puji Tuhan. Amin. Datai maya maya monolog ko nya mengaga dialog ngau lecturer lecturer. Ya, bendar ngingatka seling nya tadi, jaku Cina nya tadi. Jadi pedih belajar jaku orang bukai, amin. Ha, jaku orang putih lama kita rumah panjai nya suba takut mai. Enda nemu jaku orang putih, jaku putih seling Iban nya sigi disangkut ya nya. Ya. Tak nyamai tang orang Galili tu semua sida orang Galili sida bejaku ngena jaku orang bukai. Amin. Ha, nya utai ti nyelai sida tu orang biasa. Ya. Kitai sebisi legi kita meda seterusnya. Sida bala ati ari ati serta iran lalu nanya ukai ke semua sida ke bejaku tu orang Galili magang. Nya alai nama kebuah kitai bela ninga sida tu bejaku ngena jaku kitai empu tu orang bukai. Ya. Ya. Kitai tu datai ari menua Partia. Kaya dia dipenda pemayuh menua orang datai, bansa datai begempuru ba menua Jerusalem. Media enggau Elam, Mesopotamia, Judea enggau Kapadosia, Pontius enggau Asia, Prigia enggau Pampilia, Ejip enggau Libya, semua Sairin, semak Sairin, enggau temuai ari Rom, nyengkaum orang Judah enggau orang bansa bukai ke udah masuk pengarap orang Judah. Orang ari Krit enggau Arabia tang semua kitai bela ninga sida tu bejaku ngena jaku kitai empu. Wow! Berapa iti bahansa nya tadi dikena sida tang sida orang tu ninga orang Galilili nya tadi bejaku ngena jaku orang bansa bukai. Lebuh Roh Kudus Tuhan nurun, ya enda beguna ke iya mengambil bahasa orang bukai nya tadi. Reti nya menua Jerusalem tu, kota ti besai tu, iya nya kota dagang, ha, kota Mesopotamia, kota metropolitan. Ha. Reti nya tadi kota ti besai. Ha. Ba kota ti besai mega mayuh utai ti nyadi. Ha. Jerusalem nya kota Tuhan. Tang ba benua Jerusalem nya tadi mayuh bansa. Tuhan nguna menua Jerusalem nya tadi lakai Injil Tuhan didinga orang bansa bukai. Amen. Tuhan nguna CBC tu di tengah-tengah kota Sentosa tu lakai Injil tu didinga orang bukai lebuh roh Tuhan nguna nuan ngemenuhka nuan lalu nuan bejaku ngena jaku ti nyelai mungkin maya nya ngena jaku ti nyelai aku enda nemu Nama interpelasi ke dalam ba pengidup nuan? Mungkin iya nguna pengidup nuan kena ngelawa, negu enggau ngubah orang bukai. Sida tu orang biasa. Kitai Iban tu orang biasa. Gerija tu gerija Iban. Ya, tang lebuh Roh Kudus Tuhan nurun, semua orang ke datai ba menua Kuching tu, ba menua Jerusalem, ya, Tuhan nguna sida nya negu ati orang ke Ha, nyangka mayuh orang nya nak kala ninga leka jaku Tuhan. Amen. Ha, tang jaku Tuhan nya disebut. Utai ke datai ari Tuhan nya, wayu ke datai ari Tuhan nya, disebut ngena jaku sida iya empu. Dipahami ngena jaku sida iya empu. Diterima ngena bahasa enggau bansa sida iya empu. Ya. Jadi, nyadi dalam Tuhan. Ya. CBC, Jerusalem. Endur Roh Kudus Tuhan nurun. Ya. Lebuh Roh Tuhan nurun ba pengidup genap iku kitai. Dia kita deka meda. Kitai udah diutus. Kitai udah diurapi. Kitai udah disikap enggau leka jaku Tuhan. Tinggal kitai mega aku percaya aku enda nemu manifestasi kuasa Allah. Ah, kuasa Roh Kudus Tuhan nurun ba genap iku kitai. Nyangka lebuh nuan keluar ari tu. Ah,. Tauka lebuh kitai nya tadi muji enggau nyembah Tuhan seterusnya. Tuhan deka ngasuh utai ti nyadi ba Jerusalem. Ku iya madah, kita deka ngasuh, kita deka nyadi saksi aku ba menua Jerusalem. Ha? Ba Yudea, ba Samaria, ba ujung dunya. Ya, Tuhan mencurahkan dia ngagai pengidup kita. Nuan deka nyadi. Aram kita meda. Jadi aku meda CBC iya nya Jerusalem. Kota ti mayuh orang. Mayuh pengawa dagang. Mayuh utai ti nyadi, utai ke manah bisi, utai ke jai mega bisi ba menua Jerusalem nya. Laban nya kota kan. Ya, laban nya kota. Laban nya menua besai. Ya. Utai ke manah enggau utai ti jai. Tang Tuhan nguna Jerusalem, nguna CBC bediri ba tengah-tengah tu very strategic tempat kitai. Lalu ukai enggau kering kitai empu tang orang ke datai nya tadi nemu ukai kitai sida semina besampi, sida semina nerima Roh Kudus Tuhan tang orang ninga ya sida bejaku ngena jaku sida orang bansa bukai. Ya, nyadi di dalam Tuhan. Kingat ke tu. Nuan mungkin orang ti biasa. Ya, tang Tuhan deka nguna pengidup kita. Ya. Okey, nya satu baru intro panjai itu lagi. ya. Ya. Kedua iya nya kita meda pengawa misi nya tadi iya nya pengawa Allah Taala empu. Pastor bejaku Minggu nya kemari mega nyebut tai munyi tu. Aku ka ngulang iya baru Matthew 9, 35 ayat 38 nama kebuah kita ngereja pengawa misi tu. Nama kebuah tuju Tuhan nya ngiri kitai enggau Roh Kudus iya. Ukai semina ngiri baka nya aja tang bisi tuju. Matthew 9, 35 ngagai 38. Okay. Jesus bejalai ngagai semua negeri enggau genturung pendiau ngajar dalam balai gempuru. Nusui berita manah pasal Perintah Allah Taala, lalu ngeraika orang ari semua macham pemedis enggau penyakit. Wow! Jesus empu bejalai ngereja pengawa Allah Taala kin kia, ya. Bejalai, ya. Jesus bejalai ngagai negeri siti, ngagai genteri siti, ngagai pengidup orang ba genturung menua siti, ngagai genturung menua siti. Baka kitai enda. Ha, puji Tuhan CBC is very biblical. Kitai bisi cell group di tiap-tiap zone. Amen. Ha, nyadi pengawa kitai nya bejalai lah ba zone kitai empu. Ha, bejalai. Nyadi pagi tu ku bejaku. Ba zone kitai nyempu Tuhan kah ke kitai. Ya, kitai bejalai. Nyadi Jesus nya bejalai, iya ngelawa, iya ngajar, lebuh iya ngelawa, lebuh iya ngajar kereja ajih Tuhan nyadi. Amen. Ha, enti kitai ka meda kereja ajih, kitai bejalai lalu kitai ngajar leka jaku Tuhan. Amen. Ya, kitai bejalai lalu kitai ngajar leka jaku Tuhan. Aku teringat ke ya, aku enda ingat taun 2000 asai aku. Taun 2000 nya tadi bisi tim missionary ari Hong Kong. Maya nya Pastor Jackson ngiring sida ngetu Batang Ai ngetu ba rumah panjai. Sanu ulih denggau aku ku iya. Ngalih ke sida tu jaku ku iya. Aku lalu enggau Pastor Jack. Jack aku enggau bala sida ari Hong Kong missionary ari Hong Kong menemuai ngagai menua Kulu kin. Nyadi siti menua ke dilawa nya tadi menua sida aya lah sepaya. Nyadi kelimpah ari menua bukai ngiling nyadi ya nya tak mayuh mega sebedau nya lalu udah habis nya tadi ya aku ningat ke Tuhan ke jaku tu tadi ya bejalai ya, lebuh bejalai nusi Injil udah kita bejalai dan nusi kerja ajih lalu nyadi ya jadi udah habis nya sida lalu pulai lalu siku ari sida nya tadi Au iya nya tadi. Au baka kitai lah ditegu Tuhan sida nganjung missionary tauka bukai semina missionary orang biasa iya tu accountant. Au iya siku tu accountant aku nyin tadi ngalih ke iya lalu iya meri siti kad asal ku nadai simpan ku ditu taun 2000. Iya lalu aku lalu besaksi bekunsi ke iya aku nya baru graduate lalu udah nya tadi iya lalu nulis siti kad lalu tulisan iya ditu aku Besampi aku udah tu nuan bulih kereja ti manah. Ya, bulih kereja ti tetap lah, kereja ti manah ko ya. Jadi pulai hari nya, ya, sebulan udah nya betul aku bulih kereja ti tetap. Amen. Ha, kereja ti manah. Amai giga dulu perintah Allah Taala enggau pengelurus iya nya baru utai bukai deka diberi ngagai ke nuan. Amen. Giga dulu perintah Allah Taala. Jadi ketegal aku nya tadi uh, ngulu ke pastor tu tadi uh, bejalai ba rumah panjai uh, peranan aku simple aja lah ngalih ke leka jaku berandau ke sida iya ngalih ke berandau nginjil ke rumah panjai. Jadi iya lalu meri siti kad nya, kad nya sampai ke diatu aku ngingat ke. Ya, udah aku nerima kad aku merenung ke nya. Oh, Tuhan datai surat tawaran aku lalu boleh kerja. Kerja tetap aku lalu ya, giga amat aku jaku Tuhan giga dulu perintah Allah Taala enggau pengelurus iya. Nya baru utai bukai diberi ke nanti orang bukai berumban orang ngiga kerja bukai nah. Uh, sibuk aku tu agi ka ngiga kerja, nadai kerja. Tapi aku meri masa diri empu aku enggau sida iya ya nya siti lah ke penudi iya sebedau aku ti nya tadi mayuh utai bukai nya tadi aku enggau cikgu magas suba ha nemu kita ngesan kita meda wayang nya tadi wayang ke ngena skrin nya ba kami ba kita Iban suba jadi lebuh orang ngayan ke wayang nya tadi oh ko kami tadi lah ko kita bedau ngelala Tuhan meh nya ti nuan tegunting ke skrin wayang nya skrin wayang nya tadi ulih nyadika kebal manuk sabung nuan. Nya meh. Nadai kita nemu enda. Tak semina orang tertentu aja nemu. Nyadi kerap kali orang datai mai wayang Jabatan Penerangan nya tadi, ati tu bisi baka nya. Laban tu tadi bisi nupi manuk nya kena buang. Uh, ka nguntin nya lalu deka dikebal laban kebal manuk enggai telih. Uh, kasar ke taji. Nyadi ya tak maya nya Tuhan nukar lah aku mai wayang nya tadi ukai orang tenguntin skrin nya tak orang kenayang ke wayang nya tadi wayang tentang Jesus ngagai rumah panjai amin Tuhan nukar persepsi aku nya tadi ke ngulih ke kebal tak mai wayang ngantung skrin nya tadi nusi pasal Jesus Kristus ngagai rumah panjai amin ya ya nak nyamai niki bukit ari tanya dia yang kan dak kala ari kunyit nya Di Sium bukit kumbai kami bukit Sium. Aku miyat ku kurus ku ciri madah ditu tulang besi ku ya. Ngema wayang nya ngena ladung ngena nama nya mesin ke kena manchar nya tadi. Ya. Jadi ya ngagai orang ni tadi orang Lepung Mawang Nanga Tiga Lepung Mawang ari hidro nya tadi bejalai kaki nya ngena perau bejalai kaki. Kira bisi dua jam lah pia maya nya. Ya. Jadi puji Tuhan lah. Uh, nyangka nya jadi mayuh gau utai bukai. Uh, aku nak mayuh nukas ke nya tang nama kebuah utai kesebut aku nya tadi hanya lebuh kita ngerja pengawa misi, lebuh kita nusi pengawa Allah Taala, kerja ajih nyadi. Jadi Tuhan deka meda kerja ajih nyadi, tusilah. Amin. Berjalailah. Amin. Bekunsi enggau orang bukai meh. Ha? Enggau orang pengawa misi lah anang nyadi penuntun ke pastor. Amin. Nya baru kitai deka meda kerja ajih. Ya. Okey. Jadi ba orang tu tadi ya sida meda kerja ajih. Ya. Jadi Jesus nya tadi nusi pesan dia ya, berjalai kin kia nak getu. Nanti kita meda pastor aku Tecabar ga ati. Ya, pasal nya meresa. Agi pedih lelak. Mayuh utai detat ka tapi iya enda surut. Ha, tapi iya enda madah dari empu cuti dulu. Tang iya tetap memberitakan Injil. Beri puji ngagai Tuhan. Amen. Haleluya. Jesus madah. Ha, ha, nama ko ya? Burung tauka jelu ngunsang bisi sarang, ku iya. Tang anak mensia nadai tempat endur ngenduhka diri. Amen. Aya nyadi. Amen adi. Ya, taja lelak. Ha, kitai bala anak tadi pedisi kami ku sida. Tang sida ya tekap datai agi Tuhan. Au. Jadi, nya alai aku madah ngagai kitai meh ditu. Jesus bejalai ngagai genturung rumah ngajar orang mayuh. Sida kasih ke sida laban sida irau ati sereta nadai daya baka bedus ti nadai orang ngibun. Jesus bejalai ba lalu meda sida nya irau ati, nadai orang ngibun. Mayuh orang ba kitai ba luar kitai kitai meda, oh aku tu pun nadai orang ngibun, kapa aku kiruh ke orang bukai ku kitai enda. Nuan nya tadi ti kitai merening pengidup kitai lah. Aku pun bisi pengawa diri empu. Aku pun sibuk bejalai kin kia. Aku pun terbeliang bejalai kin kia. Tapi Jesus bejalai kin kia. Iya bisi ati ti sinu, iya bisi ati ti irau, iya bisi ati ti belas kasihan ngagai orang bukai ti nadai orang ngibun. Ya. Mayuh orang nya tadi beguna ke kitai, kita madah. Ha, sida enda Sida iya beguna ke kitai. Amen. Ba tempat nuan sekula, sida iya beguna ke nuan. Ba tempat nuan kerja, sida iya beguna ke nuan. Ha, ba tempat nuan ba rumah panjai pulai gawai, orang rumah panjai beguna ke nuan. Aku puji Tuhan lama enda preaching lebuh bisi menyadi kami sikup tunggal bala tadi ninggal dua minggu ti lepas. Oh, puji Tuhan aku tu peluang aku, aku lama aku enda preaching ba rumah panjai kami. Lalu aku nemu orang ke datai nya mayuh suku bansa, bukan suku bansa. Mayuh latar belakang background enda. Oh, tu orang ninga pasal pemati tu peluang aku ati aku, gaga ati aku. Drive aku ari Sibu. Datai ke rumah panjai. Legi sepi kita aja aku tundi. Ha, enti empai kala ninga aku. Macam orang ke berjudi ba luar nya, orang ke ngirup nya. Baka menua Jerusalem, kota besai, orang ngirup, orang mabuk, orang clubbing, semua utai nya, orang ngereja utai ti kamah bisi magang dia. Oh, tu peluang iya. Nya alai anang lari lebuh utai nya mar baka nya. Amin. Nya peluang ti pemadu besai. Nya jaku tu ndai ku aku. Legi sepi kita ninga jaku Tuhan tu ku ati aku ya. Ha tusi ku aku leka jaku Tuhan tu. Pericing meh nya peluang kan orang ka mati. Ya nya pemati kita madah ka wow. Terima kasih Tuhan. Seleka dua leka aku percaya jaku Tuhan nya bisi mai pengidup ngagai sida. Amen. Di luar nya orang berjudi lah. Di dalam tu aku nusi leka jaku Tuhan. Ya. Jadi, jadi dalam Tuhan. Ya. Lebuh Injil ditusi kerja ajih nyadi. Amen. CBC lebuh nuan terlibat ngau pengawa misi. Kerja ajih ukai semina nyadi ba orang ti telawa tang ba nuan pu. Amen. Haleluya. Ha, kerja ajih nyangka orang nya sakit kini. Nuan pun sakit mega nah. Tang lebuh nuan bekunsi enggau iya, iya pun tegerai, nuan pun tegerai. Amen. Haleluya. Laban jaku Tuhan madah baka pedang ti bemata dua. Dia cuk kin, ditarit pulai baru iya mega bulih dua kali lipat. Ya. Ha, jaku ti tabur iya bulih. Jaku nya didinga ngagai iya, iya ke nerima nabur ke jaku menya bulih. Ya. Amen. Ya, bekenya meh jaku Tuhan tu. Ya, nya alai anang badu sampai ke Samaria, sampai ke ujung dunya. Reti nya ujung dunya sampai Jesus datai kedua kali anang badu nusi leka jaku Tuhan. Amen. Nya meh pengujung dunya nah. Ha. Sampai ke ujung dunya sampai Jesus datai kitai anang badu nusi CBC enda badu nusi leka jaku Tuhan. Ya. Okey, amen. Haleluya. Okey. Ya. Kita meda ba mak bagi 16. Ya tu nya perintah Tuhan. Ayat 15 ngagai 18. Au. Mak. Okey. Lalu ku iya bejaku ngagai sida, Bejalai kita ngagai serata dunya lalu tusui berita manah ngagai semua mensia. Okey. Okey. Au. Jadi nya amanat agung. Nya tanggungjawab kita bejalai. Iya enda ngasuh kita duduk. Kita duduk ninga udah tu kita bejalai. Amen. Kita pulai kita enda duduk ba dia aja. Mak 16 ayat 16 orang ke arap lalu dibaptisa deka diselamatka tang orang ke enda arap deka diukum. Jadi semua orang diberi peluang ninga leka jaku Tuhan. Amen. Nerima enggau kena nerima nya ukai urusan kitai. Anang kecil ati ti orang nya enda nerima, ti orang enda respon, ti orang nya nulak nuan nya ukai tanggungjawab kitai. Tanggungjawab kitai satu, nusi aja. Amen. Post stop. Iya ke nerima, iya ke ka nerima tauka enggai, iya ke nulak tauka begigeri ke nuan nya ukai urusan nuan. That is not your business. Nya urusan Tuhan. Amen. Ya, masa dan waktu ya nya urusan Tuhan. Ya, next ni. Lalu tu tanda ti deka nyempulang orang ke arap. Sida deka muru antu dalam nama aku, dalam nama Jesus. Amen. Ya. Jadi anak takut lah. Enti orang mati nya, oh takut orang tinduk di bilik semua tinduk di luar deruai magang nah. Takut ke engkiwong ke ai ke siwa ba bilik nya tadi nya. Penal nya. Mesej nya tadi orang ngai tinduk di bilik laban takut ninga utai ke begayuh dalam bilik nya tadi. Tinduk deruai magang. Ha. Jadi antu. Ya muru antu. Ya. Ak, sida deka bejaku ngena jaku ti nyelai. Ha. Next. Baka orang nya tadi. Ti sida tepegai ke ular tauka teirup ke rachun utai enda ngemediska sida. Sida deka ngengkahka jari sida ba orang ke sakit lalu orang nya deka gerai. Amen. Wow. Kuasa Tuhan enggau kitai lebuh kitai bejalai. Ya. Aku kala nusi tu. Ha? Nya bejalai travelling keja. Ngetu ba siti tempat kalau nusi kita. Ha, denah kurang ai kopi aku nak nemu lah. Ha, jadi driver aku tu tak orang sepiak nyin. Ha, aku nak berjaku. Ha, benung irup ku gai je tadi. Mana teh tarik siapa sedap kan. Ha, udah rangkai-rangkai berterkuang. Ha, dengkah ke dia kawan ke yang tiga empat ikut kami dia sama bawa siti meja. Ya, aku nak kala mengalami pengalaman bakanya. Tak meletup gelas ku tadi lalu pecah. Ya, nama angka nya ti saba ku nak nemu lah. Tak utai ke jaku ari kaban ku tu tadi. Ya madah munyi tu. Wow, boleh tahan juga ini kerja orang ini kedai oh. Ha. Jadi, nak kena aja cerita aku ngai mana Ya, tapi ya utainya udah dirup, tentu utainya pecah. Gelas kaca. Ha. Lalu meletup, lalu merening semua orang ke dia ngagai aku. Nangka dianti eh, kita nya. Kita nak nemu lah. Aku nak nemu sama ada nya. Kaca boleh main interpretasi tapi jako ya. Oh, boleh tahan ini kedai ho ya. Ya. Jadi nya orang sepiak nyin kempu ya. Ya, tang puji Tuhan. Tuhan ngelindung kita. Amen. Ya, deka ngengkah ke jari sida ba orang ke sakit lalu orang nya deka gerai. Ya. Jadi, ya kita berjalai kin ke Tuhan ngelindung kita. Amen. Jalai anang betusi. Oh, oh sanu ke. Nyin sanu nyin nemu begama. Nya nemu nya tadi orang ke tinya nya ti nya tulang nya patah ya ulih ngurut-ngurut ya puchau-puchau ya gerai ya. Nya iya ke mencadangkan ngagai orang orang nya. Ya. Salah nya nadai CBC baka nya. Nadai jako nya amen. Ya, anang kitai ke nya madah oh sanu nyin. Ha, nemu nyin. Bisa nyin. Ya. Nyadi, nuan lebih bisa orang arap peda tu utai delaban nuan. Ha? Nama utai ke takut ke kitai, amen? Ya, ti sida tepegai kula tauka ti irup ke racun utai nya enda ngemedis ke sida. Anang ke nuan mun nuan iri nyekang ngirup racun. Salah nya nadai jaku ke nya. Ha? Anang anang salah konsep. Reti nya tadi ti orang deka ngereja utai ke jai ngagai kitai lebuh kita nusui Injil, lebuh kita nyari orang ti arap. Utai nya nadai bisa ba pengidup kitai. Amen. Tauka Tuhan bisi chara bukai kini nyangka baka nya tadi. Bedau kita ngirup, utai nya udah pecah. Amen. Ya, ke nya lah Tuhan ngelindung kitai. Aku enda nemu meh kini chara Tuhan. Ya. Okey. Jadi Jadi kitai tu ya, next nak. Ya. Jadi seterusnya iya nya kita tu nyadi rakan kunsi. Dalam pengawa misi kita nyadi rakan kunsi Allah Taala. Amen. Partnership enggau Tuhan. Au. Jadi nuan nak kediri ukai lone ranger ti baka bisnes ku maya sole proprietor. Reti nya milik tunggal. Ukai siko aja nuan, nuan rugi, nuan menanggung segala-galanya. Tang lebuh kita nya tadi ngaga bisnes kita nya tadi partner enggau Tuhan. Ah, Nya Tuhan nya nyadi CEO nuan lah. Enti kita interpret ngagai business. Lord, you are my CEO. I'm nya co-worker nuan. Aku semina bekerja enggau nuan Tuhan. Nuan nyadi CEO. You are decision maker. Nuan ngaga pemutus. Nuan ngaga direction. Nuan ngaga business plan. Ha. Nuan ti ngasuh utai tu mujur. Ha, semua nya. Tu kita tu nyadi jadi partner nya lah. Ukai sleeping partner. Partner ti ngereja pengawa bejalai enggau Allah Taala. Amen. Jadi kita menjadi rakan kunsi Tuhan. Lalu pesan pasal nesa ati enggau pasal pengampun dosa dipadah dalam nama iya ngagai semua bansa berengkah ari Jerusalem. Au, seterusnya, kita tu meh orang ke besaksi ke semua utai tu. Jadi Tuhan madah kita tu orang ke besaksi ke pasal semua utai tu. Pasal pengampunan dosa, kita madah ke pengampunan dosa ngasuh orang nesal ati. Kita jadi tugas kita tu madah nesal ati sanu. Umbas nya ngirup kini. Umbas menya berjudi. Umbas menya nyabuang. Umbas menya ngagai club night club ke. Umbas menya masau pengawa pengidup nuan. Ya. Laban aku begulai enggau semua orang ke baka nya. Ya. Puji Tuhan lah enggau pengasih Allah Taala. Aku enda terpengaruh enggau sida ya. Tak aku madah orang jadi ku rama. Okey, tugas aku udah madah ha, ku aku. Ha, nya tanggungjawab nuan lah. Ha. Jadi bak masa ya inti akan pulai ke Tuhan. Amen. Okey. Okey, terusnya kita tu me orang ke bersaksi ke semua utanya. Jadi ku madah, kita tu nya pana Tuhan ya gasuh kita bersaksi ke pasal pengampunan dosa ngau nesal ati. Ya. Amen. Nya aja ti dipadah kitai agi iya. Au, simple aja. Not very complicated. Ya. Okay, next. Okay, okay. Kita meda. Ya. Jadi, nang juluk ati Allah Taala ngagai pengidup kitai, kitai tu nyadi rakan kunsi ya. Jadi kita meda tu 49. Okey. Lalu aku deka ngirumka ngagai kita utai ti udah disemaya Apai, iya nya alai diau kita ti negeri tu nyentuk ngagai maya kita diberi kuasa ari atas. Ah, nya utai ke padah aku tadi. Kita tu nya Jerusalem. Amen. Nul Tuhan mencurahkan Roh Kudus ya. CBC nul Tuhan mencurahkan Roh Kudus ya. Sebedau kita tu dianjung keluar. Ya. Tuhan ngaga kerja ajih ba CBC tu. Ya, Tuhan mencurahkan roh yang ba kitai ba endur tu. Ya, sebedau nuan nya danjung keluar. Ya. Okey. Tuhan bersemaya. Amen. Lalu sekeda kitai ulih nerima utai nya. Ya. Jadi kedua tu tadi ati Allah Taala ungkup semua dunya. Ya, hari penyanggup lama Allah Taala udah mandang ke pengerindu ngagai semua bansa. Kita meda pemungkal 12 ayat 3 nengah nuan semua bansa di dunya deka nerima berkat. Wow, tu jaku Tuhan ngagai Abraham nengah nuan semua bansa deka nerima berkat. Menyadi nuan nyadika berkat ngagai orang bukai. Amen. Tuhan nguna kitai tu nyadika jawapan bagi doa sida, bagi sampi sida. Amen. Oh, oh terima kasih sanu. Nuan janji Tuhan nyadika jawapan bagi mayuh orang. Mungkin ya tadi hari pengalaman nuan nuan berkongsi. Mungkin ya nada duit, nuan beri ya duit. Nada tambang duit, nada tambang bas ke dia. Ha, nuan beri ya tambang bas. Ha? Kalau sekali kalau aku nusi tu. Ha? Ngagai gereja nurun paginya. Ha, duit tu cukup, cukup kena tatai ba CBC dia. Ha? Cukup pemai. Ha? Jadi dia pulai lagi bisa ke bimit tang makai bisa ke bimit. Ha? Tak cuan-cuan datai CBC. Ha? Nuan nemu aku minta izinnya. Datai sida imbai tu tu tuai ya sindela tu dah gawa ba Semunjan ya. Ha, nyadi nyebut stesen Sesko Semunjan nurun seduai ngagai CBC gereja Emmanuel. Nyadi seduai nya tadi nyadi jawapan ngagai aku aku tu pengerindu aku tu tadi ka datai sembiang ke rumah Tuhan enda ngira nadai duit. Walaupun maya nya cukup tambah ngaja. Kami ngena tang puji Tuhan pagi nya bisi bin dia bas UiTM nurun ke kami dia jadi selamat mimit dua tambang ko jata ngena maya bin sapu ya. Tang datai seduai dia. Ya. Duai memberkati aku cukup tambang kena aku pulai ngagai UiTM. Amen. Puji Tuhan. Wow. Tuhan terima kasih aku ati aku. Neritik ai mata aku. Nengah seduai anda tadi. Ha, meri bukit mani ngagai aku. Dikena aku pulai lalu makai seminggu nya. Ya lah. Ati-ati kita yang rindu deka ngiga perintah Tuhan. Nya mutai kerja Tuhan ba pengidup kita. Amen. Nya lai nuan tu tadi. Ati aja munyi ke pastor. Hati-hati nuan ka ngiga Tuhan dulu. Eh lelak main malam tadi di bala anak. Eh uban naik ke dia di. Nak tinduk aku sampai pagi. Nak lai nak lai nak ada masak. Lelak nak tedani ke diri. Ha, nadai ke jaku nya. Ha? Jadi nyangka kita belajar ba universiti. Oh, lelak malam tadi nama boy. Ngaga assignment pergi lah test. Dah, dah minggunya nak nurun gereja. Anang ngemuan runding ti baka nya. Amen. Pelajar-pelajar you. Walau sibuk macam mana nuan sekalipun pelajar kerja kulis. Nemiak-nemiak. Utamakan Tuhan. Amen. Giga dulu perintah Allah Taala enggau pengelurus Iya, nya baru utai bukai ditambah ngagai kitai. Amen. Enda mayuh chukup. Aku selalu meda laban nya ati aja ke bisi ka datai ke Tuhan. Nadai enda enda ngerunding duit. Tang Tuhan terima kasih. Kalau Tuhan yang mengutus, Tuhan akan menyediakan segala sesuatu. Amen. Ya. Nyadi. Okey. Ha, jadi aku semina nyebut aja keduri nya. Okey. Jadi laban Allah Taala tu tali ukai semina Allah Taala ungkup kita aja. Tang ungkup semua bangsa. Ya. Pemungkal 12 ayat 3. Nengah nuan semua bangsa di dunia deka nerima berkat. Ya, nengah kitai Tuhan deka merekatka orang bukai. Allah Taala ukai semina Allah Taala ungkup siti bansa tang Allah Taala semua bansa. Amen. Ya. Nya konklusi aku lah. Allah Taala nya semua bansa. Nya alai anang prejudis. Nemu jaku prejudis? Ngagai siti bansa. Taja orang bansa bukai ngai meda bansa siti bansa siti tang kitai orang ti arap ke Tuhan semua nya menyadi kitai magang. Amen. Nya alai enti nuan nyadi hakim nuan enda prejudis. Enti nuan nyadi ketuai ba siti-siti ngaga nyadi panel pentebuga interview orang nuan enda prejudis. Ha? Nuan ngaga keputusan nama-nama utai diputuska nuan meri perujik kini dadi hari. Oh, enda nyukung aku enggai ke meri. Enda baka nya nuan enda baka nya. Amen. Laban nuan ukai orang ti memilih bulu, memilih bansa. Laban semua bansa nya ba mata Tuhan iya nya anak iya, orang ti digaga iya. Ya. Nyadi CBC ukai orang ti banyak. Laban Allah Taala nya ungkup semua bansa. Ya. Jadi seterusnya Allah Taala ungkup semua bansa tu tadi. Yang ketiga tu gereja nya alat misi Allah Taala. Gerija ukai ungkup diri empu aja. Amen. CBC nya ukai ungkup kitai aja, kitai senang, kitai selesa datai tu ungkup aku. Tang CBC tu ungkup semua orang. Haleluya. Amen. CBC tu ungkup menyadi kitai Cina, menyadi kitai sepiak nyin. Sapa-sapa aja nya alai kitai muka CBC tu untuk semua orang. Wow. CBC untuk semua. CBC is not exclusive for you and me alone. Ya tebuka. Sapa-sapa orang datai. Ya. Ti aus ngiga ke jaku Tuhan. Ya. Jadi CBC tu berdiri lakkah kita ngelawa negu ngubah mayuh pengidup orang di luar. Ya. Keja Rasul Allah 1 ayat 8, kita deka nyadi saksi aku nyentuk ngagai ujung dunya. Jadi ditu nya aku ka nyekap pengujung iya. Ha, empat iti tahap pelayanan pasal udah madah Jerusalem tadi. Au. Ha, kita udah madah CBC tu Jerusalem. Ya. Reti nya kita sebilik, kita sebansa, ha, sama bansa, tok men Jerusalem kita sama upis, ha, sama sekolah, klik seketai, oh mayuh kita tu CBC dia tu. Tuhan benung ngasuh sebisi tu nganjung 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 nganjung. Kadang-kadang Tuhan nganjung nuan ngagai tempat ti enda ngai nuan ngasai ke suba. Siku aku legit-legit aja. Danjung orang Negeri Sembilan, Negeri Sembilan krisis itu. Siku ku aja. Ha? Jadi aku bejalai ba nemu menua nya, ambih menua nya. Endur aku bejalai nyaga hospital maya nya. Ngagai hospital, agai rumah mayat, ngecik sentubung sampai ha. Oh, sentubung nya macam cerita. Jadi siku ku aja. Ha. Jadi pedih enda nyamai. Laban siku nuan legit-legit deh. Tuhan kering ke aku. Ya. Kadang-kadang tempat nya pedis, nadai orang ka. Ya, Tuhan kah nuan dia lalu nuan nyadi saksi. Ya. Enda nyamai. Tang Tuhan ngasuh kitai nyadi saksi ba endur nya. Okey, nyadi menyadi dalam Tuhan, satu nya meh Jerusalem kitai. Ya, ba endur kitai kerja, ba endur kitai uh, besekula ba ruang bilik kitai, ba rumah panjai kitai, hari gawai nyau semak, lalu kitai deka ke kitai tu nya meh Jerusalem kitai. Ha, kedua iya nya kitai nya tadi ngagai Yudea menua sekeliling kitai. Ha, baka pastor suba aku ingat ke pasal mangga pelayanan ba ASEAN Outreach. Ha, menua ti ngelingi nya. Thailand mungkin kitai ngagai Thailand, ha, pasal lebih ngagai Vietnam. ngagai Pelipin nyangka Tuhan nganjung kita nangka ngagai menua ti ngelingi kita tauka ba menua Sarawak nyangka nuan ngagai Sri Aman nyangka nuan ngagai Lundu nyangka nuan ngagai tempat ti bukai Serikai Sibu Bentulu Miri Limbang Lawas tauka ngagai Semenanjung kin nya menua Yudea nuan. Ha Samaria menua Samaria tu menua orang kulit chelum. Ha bansa bukai anang ngai ke bansa orang bukai amin. Ha, bansa bukai, bansa bukai pun ampit. Ti Tuhan muka jalai ngagai menyadi kita sepiak nya. Anang nagang diri empu diguna Tuhan. Reach out ngagai sida. Amen. Bansa bukai. Ha, ti Tuhan ngangau ke nuan kia lah. Lalu Tuhan ngangau ngagai ujung dunya. Samaria enggau ujung dunya. Munyi ke aku madah tadi. Ujung dunya tu tadi kita enda badu-badu nusi berita manah sampai Jesus datai kedua kali. Maksudnya sampai ke ujung dunya. Ah, apa dunya kita tu segala dah bulat. Nak ada pengujungnya pusin pihak pusin dia di pusin dari segi tu bertemunya dia lagi. Pusin dari atas bertemunya ke bawah lagi kan. Dunia kita adalah bulat. Nadai pengujungnya. Pengujungnya lebuh Jesus datai kedua kali. Nadai lagi meh dunya tu. Planet bumi tu nadai lagi. Ya. Ya, sampai ke ujung dunya ku jaku Tuhan. Okey. Jadi pelayanan kita itu tadi meri impak ti besai ya sampai ke ujung dunya. Jadi gereja dah suruh berjalai jadi ke penuh dindar iya satu gereja kita bisa meri ah, kita diasuh berjalai ya. Kita diasuh berjalai. Haleluya. Okey. Ya. Jadi Tuhan ngasuh kita bejalai alak ke kita nya tadi meri impak ngagai orang bukai. Satu inya impak rohani ngasuh mensia diselamat ke pengidup diubah. Aku nak uh, ibuh nusui nya tang teka disebut aku diatu inya tadi. Aku ke mai siti ngagai penutup inya tadi siti Klaus. Ba jaku Tuhan iya nya ba 2 Korin 11 23 hingga 27. Bekenangka siku rasul ti balat meh merinsa meritaka Injil. Tang kita ngambi di sini tu semangat iya. Hanya pastor lah. Ha, pastor kita meda ya, semangat iya. Jadi bechunto hari nya 2 Korin 11 23 ngagai 27 nadai dia. Ha, tang aku macha ke kitai. Ha, dinga mana-mana sebagai penutup ya. Ya. 2 Korin 11 23 ngagai 27. Tu nya becerita ke pasal Rasul Paul. Kati sidaknya ulun Kristus, aku bejaku munyi orang ke gila. Aku manah agi ari sida. Aku udah bebendar agi bekerja ari sida. Suah agi ari sida udah ditutup dalam rumah jil. Suah agi pa ditutup ba rumah jil. Suah agi udah disipat lalu suah mega deka mati. Satu iya udah suah ditutup ba rumah jil, udah disipat nya sampai deka mati ku iya. Lima kali aku udah disipat orang Judah, 40 kali kurang siti sekali-sekali aku disipat. Disipat. Paul tu disipat orang. Tiga kali aku dipalu ngena batang kayu. Sekali aku ditukuk ngena batu. Tiga kali aku ditawan ke kapal karam. Lalu sekali aku rarat sehari semalam ba tasik. 26. Aku seruran bejalai, nyau deka bebadi ba sungai, laban perumpak, laban orang ke ari bansa bansa aku empu, laban orang ari bansa bukai. Nyau deka bebadi dalam negeri, nyau deka bebadi di menua puang, ba tasik, nyau deka bebadi ba jari pangan ti ha, ti jai. Bebendar bekereja sereta merinsa, suah semalam-malam enda tinduk, lapar sereta aus, suah nadai pemakai, chelap sereta telanyai. Lalu kelimpah hari ti bukai, tiap hari aku ngasaika diri ditekan pengirau enggau semua utai tu. Nya pemerinsa tang iya enda badu gapa. Amen. Nya pengelelak, nya pemedis banding diri empu kitai ngagai utai ke diasai ti nadai orang baka Paul tu. Injil enda datai ba nuan enggau aku. Nuan enda duduk ba ditu pagi tu. Ti nadai orang baka Paul ti sanggup merinsa. Amen. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Ke pengujung iya, ke penutup iya. Kati kitai nyadi. penuntun ba pengawa misi Allah Taala tu. Ya, aram kitai bediri. Ya. Aku nyerah ngagai pastor ke bisi utai. Amen. Ya lebuh kitai bediri kitai belemati ke leka jaku Tuhan. Iya ti balat ngansak kitai. Iya ti balat nyungkak ke kitai. Iya ti balat ngasuh kitai. Lalu awak ke kitai ninga lalu nemu ya hak diri empu enggau enggau tanggungjawab diri empu. Enggau awak tu mega aku meri besai ngagai bala children church you know bala pengajar indah pagi tu sida udah besedia tang tepaksa duduk enggau kitai okay ninga message bejaku ke pasal keluarga CBC di ansak ke begulai. So thank you bala teachers laban bala kita ti chukup chakah nyikap ngering bepun ari anak anak ti ke biak ya. Lalu sebedau kitai datai ngagai terus iya okay ya ulih bediri okay terus bediri okay okay uhh okay manah duduk pelaba aku dah okay duduk okay amen ya kita ulih lebuh kitai sensitif dikena Allah Taala ya lebuh kitai sensitif dikena Tuhan okay enda nyalah-nyalah baka apai apai la enggau indai la tadi merekat Pastor Philip okay laban sida iya sensitif enggau enggau tegu Allah Taala enggau tegu Roh Kudus. Bala raban kitai ke nembiak sekula ba uni ditu mayuh sida iya nguna tegu kitai. Amat enda? Tang lebuh kitai sensitif, kita enda berasai dikena Allah Taala tang Allah Taala ngena orang ti ngembuan ati ti ti tebuka baka nya. Nah ba jari aku tu mayuh kita udah nerima tu. Okay mayuh kita udah nerima tu. Okay uji uji pegai tu. Sepeda uluh kita megai iya lagi ku explain madah ke nya ngagai kita. Okay aku bepun ari pegila pegila aku ngagai KL udah nya ngagai Kuantan ba Kuantan berapa iti lalu terus ngagai Johor pulai hari tiga. Okay pulai hari tiga lalu bai aku dalam sampi. Okay bai aku dalam sampi. Okay now tu iya nya tu iya nya dikumbai Global Impact Brochure tauka tauka brochure dikena meransang bala kitai ngaga komitmen. Okay ngaga komitmen. Okay nama komitmen diasuh kitai uji peda ba tanya nya nombor satu okay okay ba nya pada komit komitmen nya komitmen nya okay tik aja nama ti ka ditanya kitai berkhidmat sebagai missionary sepenuh masa haleluya enti orang nyawat nya. Okay nombor dua menyertai lawatan misi jangka pendek okay jangka pendek lawatan misi jangka pendek okay udah nya ketiga terlibat dalam dalam satu pasukan misi ba CBC kitai ka okay kitai diatu bisi siti team satu pasukan jangka ke pengujung endal nya okay jangka pengujung endal nya mengikuti kumpulan sel selama empat minggu okey nyangka ba pengujung nya ditukar ke enggau enggau besampi okey besampi ke ngagai satu dua tiga nya ya kitai nguna orang ke besampi okey intercessor okey ulih ubah nya dia atas nya okey nya iya nya besampi okey udah nya komitmen ti kepenudi komitmen ti penudi iya nya nyangka contribution ba dana kini okey udah nya siti kotak dia mandangka ba dana okey so dana iya nya baruh nya okey ada ke kita deka meri 50 ringgit sekali atau ke atau ke 100 ringgit nya sekali atau ke 150 Nya sekali. Okey atau enti kita deka nyebut aku deka ngaga komitmen ya enggau komitmen enggau CBC, tim CBC deka meri 50 sebulan. Okey padah ba baruh nya komen baruh nya okey. Aku deka meri sepuluh atau ke 50 ringgit sebulan tauka sepuluh ringgit sebulan dalam setaun tu. Okey kita ulih engkah nya ba baruh nya. Enti kita ka meri besai agi puji Tuhan. Tu tepulai enggau kita ti negu Tuhan tang Juluk ati ngaga tu iya nya awakka kitai diberi landasan, nemu jaku landasan kan? Diberi landasan beri peluang dikena kitai enggau pengawa Allah Taala, dikena kitai enggau pengawa Tuhan. Ya, ukai semua ulih bejalai ngagai rumah panjai, ulih bejalai ngagai Sabah, ulih bejalai ngagai Semenanjung atauka ngelui ari nya ukai semua kan. Okey, tang kita ulih nyebut aku deka enggau. Okey, aku deka enggau ari nama, aku deka enggau ngereja pengawa ti besai tu dalam sampi aku, dalam meri dana, komitmen dana aku. Ok dalam dalam enggau team enggau team CBC ba CBC ditu ok kita ulih engkah nya ok udah kita ngisi nya ok beri nama email telefon lalu ba ba minggu dudi hari minggu dudi ok dudi nyila iya nya hari global impact kitai ok pastor Dilly Ya. Okey, Reverend Daly eh. Daddy. Daddy ari ari uh, ari Bali. Okey, ia datai preaching ngagai kitai. So ba minggu siti ngila ku ngasuh kita mutung tu, okey. Okey, lemai tu kita ngisi iya udah nya mutung tu. Okey, lalu lalu siti pegai kita minggu siti ngia ila. Okey, berapa iku bala dua-dua iku kini tiga iku kini uh, ba mua ditu udah bekau iya preaching. Okey udah nya kitai nyerah ka nyerah nya uji peda abi guntin dia nah bekau bekau guntin dia peda nya okey lalu guntin nya lalu ba minggu siti ngila kita kita berjanji laban tu iya nya komitmen kita enggau Tuhan kita ngengkah ke nya ba orang ke ba mua ditu lalu bisi tangguk dengka atau ke nama baka nya okey dipegai sida iya lalu kita nyimpan nya ngagai mua tu. Reti nya, nya baka ke piring dijuk ke ngagai Tuhan. Aku deka komited Tuhan, ok, enggau misi tu. Ingat, bekeni ke chara kitai enggau misi aku ngulang iya baru, ok, nombor satu, ok, nombor satu berkhidmat sebagai missionary sepenuh masa, ok, enti kita dikangau sepenuh masa, tiak nya Tuhan nemu bejaku enggau kita. Nombor dua, menyertai lawatan misi jangka pendek, ok, baka bulan Ogos, bulan Ogos, ok, ngagai Tawau, ok, bala kekin, ok, um. Tang, nyangka udah tu tiap nama tengkah kitai dia, iya nya kitai deka interview bala lah ha. Okey deka interview interview bala okey ngambi ke nemu sapa orang enggau kitai nya. Okey, nama agi uhh menyertai nama terlibat dalam satu pasukan misi uhh CBC okey satu pasukan okey baka ba Jerusalem. Nyangka kitai ngena house group kitai ngelawa Lundu kini ngelawa uhh dini ke semak agi kini alai kitai ulih delawa Sekali ngelawa sida iya. Baka enti nya delundu, kitai ulih magi siti house group kia setiap minggu. Okey, diganti-ganti. Kitai bisi berapa belas house group? 16. Okey, 16 reti nya setaun sekali siti house group. Saat ni setahun sekali kan? Ya, komitmen nya. So pengawa kitai, kitai ka ngaga komitmen. Nama agi udah nya? Okey, okey ba ba terus iya udah nangkan ke nya iya nya besampi. Okey, enda ibuh empat minggu nya tadi ya. Engkah kitai besampi, okey, ari baruh besampi iya nya contribution dana. Dana iya nya bisi ba baruh. Dana ko ku nya iya nya komitmen duit kitai. Ti aja ba baruh nya, okey adakah kita meri 50 ringgit sekali tauka 105 100 ringgit tauka 120, 200, 250 tau enti iya ngelui ari nya padah dia. Adakah kita akan meri sekali atauka dalam setaun kita akan ngaga komitmen tang sebulan nyangka 50 ringgit kini, sepuluh ringgit kini tepulai enggau kita. Nya reti iya ba awak ba baruh nya okay. So enti ka nemu enggau jelas agi tau betanya enggau Nelo, Pastor Nelo okay awak ke utai tu jelas. Okay faham utai ke diterima kitai tu tadi? Uji tantai tu bah. Uji tantai tu. Okay semua bala ti bisi tantai tu. Okay Tuhan tu ukai semina kertas kusung aja tang Tuhan aku beja besampi awak ke nya utai ka diring nuan ba pengidup aku aku deka committed lalu ba minggu siti nyila kita aku ka nyerah ke nya ngagai uhh ngagai ngagai nuan. Okay lalu awak kena merekat tu. Berkat ati aku Tuhan, berkat aku kami sebilik di dalam nama Jesus. Amen. Amen. Okay, so ingat ke tu. Lalu seterusnya aku nyerah ngagai uh, Olivia laban seterus tu iya nya sida iya deka meri uh, certificate ngagai bala ti udah habis ngau discipleship class. Okay, terima kasih pastor nyangka sebedau nya uh, pastor uh, bejaku uh, nyambung terus jaku kena kita uh, namanya kelas pemuridan batch Graduasi tu ya. Kitai bisi grad saritu nya graduasi kelas pemuridan taun 2023 enggau taun 2025. Amen. Nganti dulu. Okey. Bajik mai Olivia pagi tu neh ya. Ngena baju orang Sabah pagi tu nah. Oh Bidayuh okey. Now aku meda tu minggu siti nyin ila, minggu siti nyin ila aku ngasuh bala kitai ngena mayuh macham baju ti baka tu au. Yo anak iya mega uji ka enggau baik kitu Grace. Bah Andy uji kitu da. Okey udah nya aku nanya ngagai apai nama apai enda ngena baju da. Ya. Nama ga anak aja ngena baju pagi tu dah. Okey. Apu kasih mai nadai saiz dia dah. Okey, so pasti ke ibu giga saiz ke laki ya. Okey, minggu siti jila aku meransang bala kitai ngena nama tu ngena baju tradisional. Okey. Ulih? Ulih sebiak tu? Okey, so ngena baju tradisional. Rindu aku meda indai aku ngena baju Baju nama kena dinai. Baju Iban. Okey, nak dinga ya tengok aku. Okey, so merangsang sebala kita okey, kena bajunya. Now, berjakuk ke pasal yang ngasuh aku berjakuk ke pasal sebedau sebedau uh, thank you. Sebedau uh, sida yang meri sertifikatnya. Kelas discipleship tu kelas kena nyikap kitai sebuat. Ya, kena nyikap kitai sebuat. Ba kelas ke pertama, aku ngambi uh, bahagian ba nya, aku bejaku ke pasal enti kitai nak disikap, kitai nak bertumbuh. Enti kitai nak bertumbuh, kitai diau bekenya belama. So juluk ba, ba tujuk juluk bala raban ngereja utai tu uh, uh, ngambi ke ngambi ke bala bala bela sampal di sikap di kering ngambi ke kitai amat-amat nyadi murid Jesus ti ngering ke urat pengarap kitai dalam Tuhan. Amen. Lalu nya baru kitai nak goyang-goyang ba dunya tu. Lalu enggau tu aku uh, nyerah ngagai Lydia nerus ke uh, pengawa sida. Terima kasih Pastor. Okey, puji Tuhan uh, meri awak 5 minit untuk kami ya. Ngau tu aku deka ngelalu uh, ngelalu ke uh, siku uh, dua iku orang teka meri uh, sat, seminit aja au bejaku ngau tu ngari ke batch 4 tahun 2023 ianya Sis Azi. Teka mua. Uh, shalom, selamat pagi. Aku ngari ke kami kelas pemuridan 2023 2024. Limiku kami dalam kelasnya. Uh, meri puji besar terima kasih ngagai semua bala pengajar. Lebih lagi ngagai penyelaras ngau cikgu uh, punya Pastor Olivia mayanya. Aku mega nak ninggal ke bala pastor bukai ti udah ngajar. Reverend Graham, Pastor Philip, uh, Pastor Andy, Elder Jimbai, Elder Adul, semua sida tu udah cukup meri jaku ajar ti ngering ke kami. Aku percaya leka jaku nya nak labuh ngapa, beri kami tumbuh pansang, nya ti ngasuh kami aku percaya disikap lalu deka mansang terus nyadi saudara Kristus. Terima kasih. Okay, terima kasih ngagai Sis Azi. Ngagai batch tahun 2025, aku ngangau ke Brother Matthew Suduk. Shalom semua bala raban. Pagi tu aku sebagai ketua bala murid kelas pemuridan tahun 2025 terlebih dulu aku beri terima kasih ngagai Tuhan Yesus laban ketegal kami udah ngambil ke kelas pemuridan, pemuridan tahun tu. Kami meri mega terima kasih ngagai bala pengajar kami iya nya Reverend sereta pastor-pastor, elder-elder ti ngajar kami penuh enggau pengasih sereta udah meri masa enggau tenaga dalam kelas tu. Ku pechaya utai ti pelajar kami tu chukup beguna ba pengidup kami. Sekali agi aku meri terima kasih ngagai Allah Taala. Puji ke nama Iya. Amen. Okay, terima kasih. Ngau tu aku deka ngangau ke uh, Reverend Graham Kitai. Ngau de, uh, dikulu uh, bantu oleh Pastor Philip. Datang ke mua kitu kita deka stage pastor. Okey, tahun uh, batch keempat ingat tahun 2023. Okey, yang keterubah ingat Leni Ana Jumat. Kedua iya nya Victoria Anak Kusi. Ketiga iya nya Azalina Anak Gunggu. Keempat inya Sabtu ya anak Seli. Tapi jari ngui ingat agi bagi semangat. Ha. Ngau ke penudi ari batch tahun 2023 inya Stevenson anak Dawa. Okey, seterusnya batch tahun 2025 enggau 2026 batch kelima keterubah nya Nancy anak Gelian. Tracy Betty anak Johnny. Okay, Madonna, Madonna Simbana Linggi ya nadai. Okey, uh, ya nadai ba ditu. Incing uh, seterusnya Incing anak Jentai. Seterusnya, Sylvia Rebecca nyimpan anak langin. Seterusnya, Bandar Anak Ancat. Wow, Stevie! Woo! Bersemangat yang ngau kami misi, misi mega ya, maya kami ngagai betung. Okey. Seterusnya ianya Colin anak Yaman. Ani anak Mengga. Ngau pendiri sekali iya nya Matthew anak Sylvester Sudo. Ngatu ku ngangau ke semua ti enggau kelas pemurian datai ke mua kia. Kita deka besampi ke sedaya lalu nutup gempuru kitai pagi tu enggau sampi. Kita datai ke mua kitu. Ngatu aku sekali baru minta Reverend kitai besampi ke semua. Okey, kita besampi ke semua sida ya. Tuhan Jesus, terima kasih ke semua bala ti udah ah, melalui discipleship class tu Tuhan. Lalu sampi aku awak ke penghidup sida ya. Ukai semina disikap lalu ngemenuh ke uh, penemu tang disikap menjadi kesedadu nuan Tuhan. Jesus terima kasih awak ke nuan terus ngena tiap iku sida iya lalu awak ke nengah pengidup sida iya sida iya meri impak meri impact ti besai Tuhan nyadika garam enggau penampak nuan berekat sida iya aku nyerahka sida semina ngagai jari nuan lalu awak ke urapan baru urapan baru dicurahka ngagai pengidup sida iya sida iya terus nyadi garam enggau penampak nuan di dalam nama Jesus kami dah besampi semua nyebut Amen, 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 amen. Okay, terima kasih ngagai sida ya tebik jari ngau inggal. Amen. Amen. Thank you, thank you ya. Okay. Amen. So uh, uh, ba, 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 ba church kita mega kita ber, berterima kasih. Inah ba tahun tu aja. Okay, ba tahun aja, tu aja kita bisi uh, bisi lima iku, enam iku. uh, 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 master student ngambi teologi uh, uh, taun tu. Wow, amen. Diiring oleh uh, Pastor Philip okay, enggau bala bukai okay, mayuh sida ya. So uh, nya jadi jadi namanya uh, next uh, jadi penapis baru okay uh, ti deka dikena oleh Tuhan enggau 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 dalam agi. Amen. So aram kita diri, kita berdiri, uh, kita besampi awak ke pemanah Tuhan terus enggau tiap ikut kita. Aram kita besampi. Uh, penutup. Terima kasih ke pemanas nuan Tuhan tu udah ngau kami sepanjai umur kami ngelala nuan lalu sampai belama-lamanya. Terima kasih ke leka jaku nuan. Terima kasih ke semua penghidup. Ah, semua raban tu dah meri penghidup sida ngagai Jesus. Guna penghidup kami jadi ke perengka nuan. Jadi ke tanah liat nuan. Jadi ke utusan nuan. Kini-kini nuan nganjuang kami. Lalu bab bungkur balut kami seliah ke kami ari utai ke jai. Beri kami pengering betempuh enggau utai ti mar ba pengidup kami. Lalu beri kami kekuatan ari tubuh, ari segi tubuh, ari segi runding, ari segi penemu, lak ke kami nemu nyaut semua jaku tanya ti ditikau ngagai kami. Terima kasih Tuhan, iri kami enggau Roh Kudus Nuan. Nyadika kami orang ti berani, orang ti kering, orang ti bepanggai, belempai ba jaku Nuan siku aja. Masa tu masa kami ngetau, lalu Tuhan nuan enggak meri kami pengering nganjung mayuh pengetau gawa ba umai nuan. Terima kasih ngagai semua pengidup tu udah nyerahka pengidup diri ngagai nuan siku aja. Berkat semua kami, pemulai kami ngagai tempat endur kami enggau berkat ti datai ari serega. Dalam nama Jesus kitai semua udah besampi. Amen. Amen, amen. Siti da kena nampung uh, uh, jaku gerah hari enam tu. Hari enam tu kitai bisi uh, uh, misi sel. Okay, misi sel so uh, meransang semua bala kitai uh, bela contribute uh, bela berjual utai. Okay, terima kasih ke komitmen tu dah bisi bala. Lalu enti kita meda uh, ba tanya kitai nya, eh, kitai jualan nama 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 tuju uh, kitai raising fund. Nombor satu, nombor satu engkah engkah dia baru tu. Okay. Okey. Okey, nombor satu iya iya nya pengagihan dana juluk kitai iya nya kemanusia kemanusiaan. Okey, ba baru diatu kitai bisi bejaku ke kemanusiaan, kitai bisi um um meli babi dua pasang di di Tawau, okey udah di dikereja kitai lalu pia mega dua pasang di uh di Lundu lalu uh, siku diberi kitai ngagai uh, Pastor Apin di uh, Di sebujuk okay ba sebujuk ari ari uh, agihan dana kitai tu kitai ya kudah. Udah nya trip misi nyangka ditukar kitai tiga enggau dua nya ya. So misi misi iya nya 50 uh, 50% lalu latihan uh, kepimpinan iya nya 30%. Okey, ke, okey, so latihan kepimpinan tu iya nya tu ari ngelui laban bala kita, kitai mega dikena Allah Taala nyikap ketuai bukai ari luar CBC. Okey, ari luar CBC. Lalu awak ke kitai dikena Tuhan uh, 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 ngering ke perintah iya. Okey, ngering ke perintah iya. So tu komitmen uh, bala lalu uh, tu iya nya uh, pengagihan dana. Okey, indah utai ke dijual kitai hari 6 tu ila. So uh, enti kita diteguk oleh Tuhan lalu berjual berjual utai laban kita meransang bisi mega bakih kita ari luar ari gereja bukai enda suah kita datai bebeli ke utai. Amen. So uh, pegila bisi kupon uh, dijual bala lalu okey pegila sorry hari enam tu bisi kupon lalu meransang kita nesau bala bakih kita mega anang ngudah kia support kita oh anang ngudah kia beri enggau ati beri enggau ati kita anang tak eh aku tu nadai hari ngudah kia aja tu okey nya no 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 ia tu entara kita enggau Tuhan amen entara nuan enggau Tuhan okey entara pastor okey entara ketuai bukai ia nya you and God Your commitment, okay? Pemeri ti diberi kitai mega entara nuan enggau Tuhan. Tang ingat leka jaku, Tuhan enda ngawakka kitai kediri. Tuhan meda lalu meri nama utai ke diperlu kitai. So Tuhan merekat. Selamat hari Minggu ngagai semua bala. Bye bye.